Tunia hi thusim thah Moon Lovers in asei diu ahi. Thusim ahung kipat hin twipang lah a hin numei khat atouvin, ama hi kona vo a ipi ti ham vang akihe hih in, hijongle amai a hin dak aumin ahi. Aman jong soju khat hi ga don ding atin ahile, akoma hin pasal vaicha tah khat aumin, a soju don chu aducha in, chuphat in aman jong a bottle chu apetan ahi. Pasal pa in jong ju chu akilah in adon tan ahi. Numeinu hin pasal pa komin, kum 100 ahilou va hile kum 1000 ho hi ima helouvin kimu hen lang hile katha anom e. Ima jouse hi pha ding ahi nai tin kei le kei kakiseipeh jin, ahivangin akhohse cheh cheh e. Hijeh a chu kum tampi hi imutna ima helouva um ding hi kanom e atitai. Aman jong asei kit in, ima jouse hi heimil ding katha anomin ahivangin ahithei poi. Hiche pasal pa chun bat tampi toh eidalhah tan, chule numei phalou khat in jong eijou lheh min ama toh chun ajam mange. Koimacha kana tahsan lou ding dan ahi. Chule nahet ding khat chu kei hi kakikhel louva hile, mi kadei toh katahsan ho jong hi kikhel lou dinga kagel ahin, ahivangin kathil gel chu adih poi. Ipi jeh a kahinkho jong hi hitia hi umdan ham atin ama jong akap min ahile, pasal pa hin nahinkho chu nangin nadei mana kikhel thei ahipoi. Nathi a nahin kit na hile vang hithei maithei ahi atipeh e. Hiche asei chai phat in pasal pa jong hi a imu tan ahi. Chapang khat jong hi twipang in akichem in ahile twi lah in akhilha in, ajin in hiche hi amudoh phat hin, ama twi lah a khilhah hi midang hon jong mu nante. Kei ama huhdoh dinga kache kah a midang khat touvin ahuhdoh ding ahitai atin, aman jong ave lele in ahile koiman adon lou phat hin, ipi jeh a kei kahi kit hitam atin ama jong akichom lhah in, chapang pa hi huhdoh din agotan ahi. Chapang pa hi anu le apan ahetdoh lhon phat in apa jong hi achapa huhdoh din ache tan ahi. Ajin in jong chapang pa chu apa apen, ama jong konga chu ga toudoh ding atin ahile, chepet tah hi nisa hi lha in ahin likhum in, nungah nu jong hi twi lah in akhesoh tan ahi. Hichun asin langkhat Goryeo khanglai hi ahung kiso in, lengpa hin cha tampi anei in, achate lah a alina pa Prince Wangsu hi ahung kiso in, ama hi asepai ho toh bazar in acheuvin ahile, mipi ho hin wolf dog ahung e atiuvin, abon uvin akisel tauvin ahi. Alangkhat hin Prince dang ho hi kiselna in khat a hin akisel uvin, amaho jong akihoukhom uvin pasal khat in, miho seidan in Prince Wangsu in Sinju a insung mite ho jong lungsetna beihel a abon a atha dan in asei uve atin ahile, Prince khat pa hin mihon hitia thu asei ho chu abon a natahsan ding dan ham atipeh e. Prince Wang in Sinju a kona mi hung ho in abon uva hitia chu asei u ahin, achuti ahile miho sei hi atah hinte atipeh tai. Wang Jung in hiche ho chu natahsan lou ding ahi. Achanga aman government ho chu iti ajo dinga nasei dan ham. Kung fu them tah hijongle hiche ho chu abol thei dinga nagel dan ham atipeh e. Prince Yun in nang toh Prince Wangsu hi nanu lhon kibang ahin, itia nang jong wolf nakiso a mi natha ding chu akihepoi atin adai in ahile, Prince Wang Yo in amani hi aphoh thim in, achuti ahile Prince Wangsu toh kanu hi thakhat ahin, kei jong hi mihem kahi lou dan ham atipeh e. Prince Wang Wu in ama toh nasei chu avale, ajole ken ama hi phatah in hil nange atin alhamon tan ahi. Wang In jong hi pam langa twi lah a kijep din achen ahile, akoma hin twi lah a konin numei khat hi ahung potdoh in ahi. Numeinu hin akom lah hi ave in, hoilai muna kaum dan ham, kaumna mun chu akidang e, kei hi kathi lou dan ahi atin. Wang In in ama hi amudoh phat in anil lhon in apeng lhon in, hilai muna hi ipi nahol dan ham atin. Aman jong a u te hi akouvin, pasal ho kiselna numei in ipi abol dan ham atin. Numeinun jong bol ding ahet lou phat in akom lah hi aven ahile, numei khat in akouvin Prince hon anung ahin del phat in ama jong gangtah in apotdoh tan ahi. Asonu hin nungah nu kom hin, sottah nangma kona chu aboi khat aum ding kahet ahitai. Nangho la hung ding kati ahile Prince ho aum phat na kahung thei lou ahi. Naphat hinam tin adong in ahile, Hajin in hilai muna hi iti kaum a, ibola Princess tia jong eikou dan ham atin alungdong lheh e. Sonu hin gangtah a puidoh ding atin ahile, Hajin in kei hi neihet dan ham, hiche lai mun hi park toh akilou poi. Hiche lai muna hi ipi kabol dan ham atin, Sonu jong hi alungdong lheh in, ipi nasei dan ham, hilai mun hi Songak a dinga kiselna mun lenpen ahi atipeh e. Hajin in jong akom lah hi aven ahile mi tampi kisel chu amudoh tai. Nungah nun jong akom lah hi ave in, hiche lai mun hi ipi dan ham, kei hi athi dan kahitai atin. Tol in akisep lhun ahile song chunga hin alu akitan ahi. Prince Wang So toh Mister Kang ho hi Goryeo Palace acheuvin. Mister Kang in Wang So kom hin, So khat kadalhah pi ding nahin, ritual hi akichai tengle Sinju a nahung kile ding ahi. Chule nang hi Kang family ten adopt kakibol u nahitan, lengpa masanga hi insung min jong hi nasei phat ding kadei e atipeh tai. Wang So in athusei chu anuisan in, Nei kivah dan a nasei ham? Ken la tuchan a chu nangho koma hi neimat uva neiumsah dan uva kagel ahi atipeh e. Gate ahung kihon phat in Wang So toh asohpa jong hi alut lhon in, Wang So in jong achem hi aladoh in sakol chu asat lih tan ahi. Palace guard hon jong athilbol chu aveuvin atija lheh uvin ahi. Asohpa hin Wang So komin palace sunga hi chemcha nalap thei lou ding ahi. Ahile ikilena dinga sakol dang hi kagon ding ham atin ahile, Wang So in kakile lou ding ahitai atipeh e. Nungahnu jong ahung khangdoh in ahile akoma Lady Ming Hye ana tou chu amun, Lady Hye hi Prince Wang Wook jinu ahin, chule ama hin tahsa natna damlouna khat hi aneiyin ahi. Nungahnun jong alu hi na asan kakiha suhkhah ham atin ahile, asohnu hin seidoh hih in, ken la nalu chu natahkeh dan a kagel ahitai. Lady Hye ichan a alunggim chu nahet lou ahi atipeh e. Lady Hye in ama hi Hye So tin akouvin ahile, nungahnu hi alungdongin ipi jeh a Hye So tia neikou uva, ahilouva ahile Agassi tia neikou jiu ham? Ipi jeh a hitia hi neikou u ham khatcha kahethem poi. Kei min chu Go Ha Jin ahi atipeh e. Hiche pettah hin twi lah a akhih chu ahin geldoh in aman jong, kahetai, kei hi athi kahi bouve atin. Asohnu hin athi nahipoi, nathi ding chan ahi atipeh e. Nungahnu jong hi atija valin kathi nailou dan ham atin. Akhut ho hi akimeh in ahile na asah in, chuphat in ama jong pamlangin achedoh in, miho toh in ho chu avelele in, hiche hi kamang ahilouva, thi jong kathi louva ahile, kei hi hoilai a um kahi ham atin alungdong lheh tan ahi. Lady Hye toh asohnu ahung doh lhon in, Hye So tija tah a um chu amu lhon phat in, Lady Hye in sohnu hi doctor ho kou din asol tan ahi. Nungahnun jong Lady Hye komin kei hi koi kahi ham, hoilai a kaum dan ham atin. Lady Hye in imacha nahet thei lou dan ham, nang min hi Hye So ahin chule kei hi nasopinu Ming Hye kahi atipeh e. Hichun Ha Jin in midang sunga aum chu ahin kihetdoh tan ahi. Lady Hye in tua naumna mun hi Songak ahin, chule hiche lai mun hi Prince Wang Wook in ahi atipeh e. Hye So in hiche hi Goryeo khanglai ham atin ahile, Lady Hye in henge ati phat in ama jong hi atija lheh in, ahile tua hi kon leng apoh dan ham atin. Lady Hye in koi dinga nasei dan ham, hiche lai gam ana mudoh pa King Taejo ahi atipeh e. Alangkhat in King Taejo in minister ho le prince ho toh hi meeting anei uvin, aman jong vacha thi khat hi ahin sep lha in, hiche vacha hin tu jingkah a Crown Prince pa an neh ding aneh le hitia hi um ahi. Vangphat umtah chu Crown Prince pa hi agilkel lou jeh a an ne louva um ahin, aman hiche an hi ne henlang hile ipi soh ding hitam? Crown Prince thatgo hi gangtah a naholdoh diu ahi atitai. Crown Prince a kilhangdoh ho hin abana lengpa panmun akhel diu ahi. Minister Wang Sik in lengpa kom hin, hiche bol ho chu imatdoh uva ipi akanna um ding ham? Ipi jeh a hitia hi thil um ham joh chu ikholdoh diu ahi atipeh e. Lengpan jong minister pa kom hin, ipi nasei got dan ham atin ahile, minister pa in Crown Prince hin atoh ding lom ho atoh hinam? Foreign a kona mi hung ho jong akimupi in ima seilouvin adalha tai. Chule ama hi galkon in jong ache hih in, miho seidan in ama hin jandam theilou natna khat anei ahi. Hijeh chun lengpan agel thei ding ahile ama hi Crown Prince ahina konin kahlha inlang, Crown Prince ding athah khat hi lheng jingin atipeh e. Crown Prince pa jong hi meeting a dingin ahungin ahile, akihounau chu abonin ajadoh tan ahi. Chuphat in lengpa in ama hi lhing nasah lou uva ahile, ama khel dinga hi koi nadei dan u ham hin seiuvin atin. Prince Wang Wook in ama khel dinga lhing jou ding koimacha kaumpouve, nathusei chu ladoh jingin atin surrender akibol tan ahi. Hichun Prince dang hon jong ama khel ding koimacha kaumpouve atiuvin surrender akibol tauvin ahi. Hichun lengpan jong ahsi lekhathim a anei u Choi Ji Mong koma hin thu asei dingin aseiyin ahile, Choi Ji Mong in jong mipi ho kom hin, Crown Prince mo ama ahsi hi midang a sanga ahavah dan le royal ahsi ahi dan chu aseiyin, chule Goryeo Palace a ahsi toh ama ahsi hi avah dan akibah thu chu aseiyin, ama hi Crown Prince dinga alhinlelna imacha aumpoi atitan ahi. Lengpa jong adingdoh in hilai mun akipudoh kal hi kum 24 ahitan. Prince Wangmo hi keitoh gal kahin sat khoma hilai mun semdohna aman jong pan alah ahin. Hijeh a chu imacha nasei lou diu ahi atin aman jong Choi Jimong kom hin, tu chunga kin imanna diu lhagao phalou ho nodohna dinga hi Crown Prince pa in pan alah ding ahi atipeh tai. Minister Wang Sik hi Queen Yo toh akihou lhonin, meeting a akihounau thu chu aseipeh tan ahi. Chupet tah hin soh numei khat ahungin Queen nu koma hin guhthimin Prince Wang So in akimupi nom chu aseiyin ahile, lengnu hin ama chu seipeh inlang koima toh kakimu nompoi atipeh e. Sohnu hin lengnu komin ama toh nakimu nalou hi kum 2 jen ahitan, nakimupi a pha hilou ham atin ahile, lengnu hi alunghangin kei hi kadamlou ahi, koimachan neisuhboi lou diu ahi atipeh e. Chuphat in sohnu jong ahungdoh in Wang So kom hin, lengnu hi aha damlou jeh in a-imu tan phat dang le kimupi jengin atipeh e. Nungah nun jong twi lah a akheh lhah ho chu agelin, twi lah a kakheh lhah a chu kei hi athi kahitai, achuti ahile Heso jong hi thi ding ahitan, ahile kei hi Go Ha Jin kahi ham, Heso kahi ham atin alungdong lheh e. Ama jong hi akigel kit in iti hilai muna kaum a, hiche nu sunga hi kaum ham kahepoi. Ahivangin thil jouse hi aphatna langa kagel ngai ahi. Hilai muna hi kaum ahile kahin ahin chule chance jong kanei e. Hijeh a chu min eihetdoh nalou dinga phatah a kaum ding ahi. Ahivangin kei hi Heso kahilou jeh in mihon eihetdoh ding ahi. Ipi kabol ding hitam atin ama jong hi alungdong lheh e. Lady He toh asohnu hin kot ahon dingin asei lhonin ahile, nungah nu hi akigelin hilai muna hi ipi leiset um ham jong kahepoi. Goryeo khanglai thu jong imacha kahetlou ahin, ipi kabol ding ham kakicha val e, kingte jojo va leng hi koi ham atin agelin, imacha kahepoi, ahilouva hile Wang Jung hilou ham atin agel tan ahi. Prince Wang Wook ahung pheiyin ahile, Lady He toh sohnu in kot ana kiu lhon chu amun, aman jong ipi thu umdan ham tin adongin ahile, Lady He in twi lah a pungkah ni jen akheh lhah a ahungdoh phatna, doctor pa avetsah a, doctor pan jong chomkhat ahaipoi tia asei chu aseipeh tan ahi. Wang Wook hi alungdongin ama hi thi dan hitam atin ahile, sohnu hin ama hi thi a hung thah hin kit ahi. Hijeh a chu a memory jong hi abona aloss a, amin ho jong hi akihetlou ahitai atipeh e. Lady He in ama hin boina khat boldoh inte tin kati aja e atin ahile, Wang Wook in jong kot hi namphu in ahongdoh in insunga alutnin Heso hi ahoupi tan ahi. Aman jong Heso kom hin kichatna ding imacha aumpoi. Hilai muna hi ken kahin puilut nahin, hijeh a chu achaichan hi phatah a kaboipi ding nahi. Hitia naum vanga hi thil imacha kikhel lou ding ahitai. Nathoh hat ding ahi atin aman jong akhut hi apen, kei hi neitahsan in lang pam langa hungdoh in atin ahile, nungah nu jong hi akigelin nungla kanungche thei tahih in, thil ho hi imacha kakhel thei ding jong aum tahih e. Hijeh a chu kahinna thei dinga bol thei thei kabol ding ahi. Kahin nom e atin aman jong Wang Wook khut hi atuh tan ahi. Wang So jong hi mun khat nin akigelin aneo lai ahin geldoh e. Wang So neo lai hin lengpa in jithah nei ding atin ahile, Wang So nu hi alunghangin ichapa tahpen lhon thi ahin, nachapa hi nalunghempi a chomkhat beh na-op ding kadei e. Oltah a ji nanei a pha hilou ham atin, lengpa in South Goryeo in boina ato thei ahin, hiche boina vendohna thei dinga hi ji kanei ngai ahi. Kachapa sanga gamsung joh hi thupi ahi atin, ajinu hin vaipo khat nahi masanga chu kachate dinga apa nahin, ahile nachapa thi hi nalung jong nommo lou dan ham, ama hin kit ding jong hi nadeilou ham atin ahile, lengpa in midang hinkho tamtah thi thei ahi atin ama jong chedoh dinga kisan ahile, ajinu hin achapa Wang So hi ahin kaiphei in, hitia chu nagel a napotdoh teitei ding ahile kei jong kahin lou ding ahi. Nachapa nalhen ding ham ahilouva ahile jinei ding nalhen ding ham atin, aman jong chemcha in Wang So hi adoi tan ahi. Lengpa in nathilbol chu gangtah in nga in, hitia naum mana chu kajinei ding hi nakham theilou ding ahi atin. Hichun ajinu jong hi alungna valin chemcha a ama le ama kisut ding atin ahile, lengpa in adelin achemcha hi akichupi in, hitia chem akichuna lhona Wang So ma hi ana satkhahpi ahi. Hiche jeh a hi Wang So in amaiya dakselna dinga mask khat hi ana kitom ji ahi. Nungah nun jong asohnu Cherang hi akipuiyin, masanga ahinkho mandan ho le athilbol ho hi akihilsah tan ahi. Heso in jong asohnu kom hin lungkham hih in, kei hin ima jouse chomlou kah a kahet ahin, thil ho jong hi abona kahet kit ding ahi nai atipeh e. Chereng in jong Heso kom hin, thil hoi hi khatcha nahet tahtah lou ham ahile nakihet mosah dan ham? Eini bouseh i um lhon ahin nasei thei ahi. Nabol thu ahi chu ken kahe nai atin ahile, Heso hi alungdongin ipi naseina dan ham atin. Chereng in Lady He toh ajipa in vang ahet lou ding ahi. Hijongle kei hi aphat seh a nakoma um jing khat kahin, ima jouse kahet ahi. Insung danga pasal toh nakimuto ham, ahilouva ahile bat tampi nanei dan ham atin. Heso in jong asohnu kom hin, hiche nu hi mi phalou tah hi dan ham, miho het dinga apha dan a um a, ahiloule jana guhthima potdoh a pasal ho toh kimu ji ham atin. Chereng in ama hi ichan a mimol jong ahipoi. Eijongle ipi jeh a nangma thu sei a midang thu nasei dan a nasei ham? Na umchan hi kavet na hile akisukha mong mong nahi atipeh e. Hichun nungahnu jong hi akigelin thipbeh a kaum ding ahitai. Heso kahipoi tileng mihon angol dan a eigel diu ahi atin. Aman jong asohnu kom hin, kasunga hi midang khat um ahi atipeh e. Sohnun jong ama hi tijat tah in aven ahile, Heso in avela thi kit angaipoi, imacha kasei hih e, kajou kasei ahibouve atin alep kit tan ahi. Aman jong amai hi akithamin asohnu komin kamai lah hi avui umlou ham? Kakhut ho jong hi aphasel e. Goryeo khanglai ahivangin ama hin atahsa phatechan akivettup e. Kahin kit hi hinlo aum nai atin anui tan ahi. Prince ho jong hi Choi Jimong komin acheuvin, Choi Jimong thilsem ho chu aveuvin, hiche hi ipi dan ham tin adong uvin ahile, Choi Jimong in phat khat le nanghon cha nahin nei diu, nachateuvin cha anei son kit diu. Chuteng le gam khat le gam khat na kona miho hi lenna a kivilto diu ahi atipeh e. Prince Wang Yo in vanlang hi naveve jingin tua hi adan lou lou jong nasei dan ahitai. Crown Prince pa thu nasei jong chu atah mong hinam tin adongin ahile, Wang Won in ken jong hichu kadoh nom ahi. Crown Prince toh nakivop hi Goryeo a mi jousen jong ahet ahi atipeh e. Choi Jimong in ken atahtah a um ho kasim ahin, ibola hiche ho hi kajou kasei dinga nagel lou ham atitai. Prince Baek in achuti ahile kei hinkho hi neiseipeh in, hiche hi nasei dih ahile, nathusei ho jouse hi abona adih a kalah ding ahi atipeh e. Choi Jimong in Baek A komin nang hi numei langa nalimin, numei ho jousen jong nang hi nadei uve atin ahile, Prince dang hon hichu mi jousen ahet ahi. Kaneo lai uva kona hiche ho hi nana seisei ahin, tuhin khatcha katahsan tapouve atiuvin. Choi Jimong in amasa chu kasei jouse natahsan jiu ahin, tua vang nalhitdoh phat uvin imacha natahsan ji pouve atin amaho jong akidai uvin ahi. Prince Wang Won in Choi Jimong kom hin, Wang So hilai muna ahung e ti kaja in ibola nang koma hung lou dan ham atin ahile, Wang Jung in palace a ahung lut pena asakol atha chu min aha sei e. Hiche pettah a minister amu ho jong chu tuchan in atijao ve atin, amahon jong hitichun athu ana sei uvin ahile Wang So ahung lut in, amahon jong abon uvin thipbeh in Wang So hi aveuvin tijat tah in aum uvin ahi. Nungah nun jong Lady Hae toh Wang Wook umchan hi agalvet in, aman jong asohnu kom hin, Wang Wook hi itobang mi ham tin adongin ahile, asohnu hin Goryeo a dinga ama hi mi phapen ahi. Chule ama hi lekha them pen khat jong ahin, ama hi mi khoto them tah, mi ngailu tah khat jong ahi atipeh e. Hae Soo in ajinu asinsah dan ho chu aven, ama hin ajinu hi alungset toh vale atin ahile, Chae-ryung in ama hin ajinu dammo ahi vanga alunga alungset ahi. Ajinun jong ama hi atahsan in hoilai muna che jongle anung ajui dinga agel ahin, hijeh chun mi jousen amani hi a-otcha lheh e atipeh tai. Princess Yonha ahungin ahile, Hae Soo in Lady Hae toh ajipa phatah a avet chu amun, aman jong Hae Soo komin nathilbol chu deium lou tah ahi atipeh e. Chae-ryung in Hae Soo komin ama hi Princess Yonha ahin, phatah a nalim ding ahi atin, aman jong abohkhupsah in ahi. Hae Soo jong hi thipbeh in ima seilouvin aumin ahile, Princess Yonha in ama hitichun umsah jingin, a memory a loss e ti thu kajan, aumchan ho jong hi abona aheimil hitante. Tua hi ilo diu hitam? Eichu abona abula kona nathah het ding jong hi hahponte atipeh e. Aman jong asei kit in, nupa ho umchan hi hitia chu navet lou ding ahi. Hitia hi kamu kit na hile asopinu hijongle chun punishment kapeh ding nahi atitai. Hae Soo in amit toh amaisu ho chu phatechan aven, alungthimin hiche ho tobang hi tamtah katu ahitai atin, aman jong Yonha kom hin, neidei louva hile sei jingin, neidei lou jeh a kamitmo nading nahol a gamtin nasei jong chu kahe nai. Hiche ho tobang hi tampi katu ahitai atin ahile, Yonha hi alunghangin, ipi jeh a hitia chu neihoupi ham atin, Chereng hi akiphalam in Princess Yonha kom hin ngaidam athum tan ahi. Yonha thusei hi hesoi in anil jep jep in ahile, Yonha hi alunghang in chepet tah hin Wang Wook ahung in, Heso hi apuidoh tan ahi. Wang Wook in Heso kom in nakisuhkhah jeh a ima jouse naheimil dan in asei uvin, hijeh a chu mi houpi di dan jong hi naheimil hitam atin. Heso in jong ama hi ga houpi ding atin ahile ahoupi di dan hi ahepon ahi. Wang Wook in achuti ahile kei jong hi koi kahi nahet lou ding ahi atin. Heso in miho seidan in nang hi Prince agitna pa Wang Wook nahi atin. Wang Wook in achuti ahile Prince ho kisil hi na memory loss masanga navet ham ahilou va ahile na memory loss jouva navet dan ham atin. Heso in chujong chu khatcha kahepoi atipeh e. Wang Wook in ipi nabol nom ham nadeidei seiyin abona kabolpeh ding nahi. Kajinun hilai muna nahinpui ahi nang hi vetkol ding kana got nahi. Hilai muna hi nakijen thei ahilou va ahile na in lang uva nache a, mun khat a naum thei ahi, naumna di jong neokhat ken nagonpeh nange atin. Heso in kei hi akisukha kahi in ibola nangin neikithopi ding ham. Ahile najinu sopi ho kahi jeh dan ham. Ahivangin lungkham hih in ken mi kithopina kadeipoi. Ima jouse keiman kibol nange atipeh e. Heso thusei dan toh umchan dan ho hi Wang Wook in hoitah in ave in. Eini hi ikivop kha lhon poi, ahivangin na umchan ho hi kavet na hile, midang toh nakilou ve, hiche ho chu ken khatcha khoh kasapoi. Thildang imacha jong kasei lou ding ahitai. Ahivangin Lady Hae hi nalunggim sah lou ding ahi atipeh e. Choi Ji-mong in Wang So akimupi in, Crown Prince aneh ding ho vacha in aneh a athi thu chu aseiyin. Chule hiche thilbol hi Royal Family ho hiding ahi. Hiche ho bol hi koi ahi nangin kholdoh in atin ahile, Wang So in kei hi uicha neihisah dan ham, mihon wolf dog tin eikou uvin ahile, nangin jong tua hi wolf dog dan a neigel dan ham kanompoi atin ada tan ahi. Choi Ji-mong in sakol natha chu hilang muna kile ding nanop lou jeh a nabol hilou ham. Hiche chance kilah in ken jong hitia thil kana bol a tua kaumna mun hi namu lou ham atin. Wang So in kei hi chapang kahi tapoi, amasa banga najou a lhep thei kahipoi atin. Ama jong potdoh dinga kisan ahile Choi Ji-mong in hiche hi Crown Prince in jong adei ahi atipeh e. Chepet tah hin Crown Prince jong ahungin, Choi Ji-mong in Wang So kom hin thu kimu dan in ritual aum tengle Crown Prince hi mihon tha dinga agot diu ahi atipeh e. Wang So in achutile nang khel a Crown Prince panmun a kapan dinga nasei dan ham. Ahile kei dinga ipi nabol ding ham atin ahile, Crown Prince in nadeidei seiyin abona kabol ding ahi atin. Chuphat in Wang So in Songak a achen nom thu chu aseipeh tan ahi. Lady Hae le Princess Yonha toh Heso in Lotus Lantern asem uvin, Heso in asem jeh ahet lou jeh hin, Yonha in na memory aman jeh a hiche ho sem jong hi nahet lou hitante. Ana kichol jingin atin ahile, Heso in nangho natong diuva kachanga iti kakichol ding ham, natoh ding khat neipen atipeh e. Chuphat in aman jong asohnu Chereng kom hin gam ho asemna lang uva apui din aseitan ahi. Heso in bel lentah khat in gam ahonin ama jong hi alunghangin, Princess Yonha in kei ding agel a thil asei dan in aumin, ipi jeh a hibanga hi eimu da ham atin alunghang tan ahi. Heso in makeup artist langa hi license tampi kanei ahin, tua hitia hi panna neilou beh a hiche ho bou hi kabol dan ham atin ama le ama akihou tan ahi. Alangkhat hin Prince ho in jong ritual amanna ding uvin practice abol uvin ahi. Practice abol chai phat uvin neh thei aneh uvin, Wang Jung in Choi Ji-mong kom hin hiche ritual hi akichai tengle lengpa in Crown Prince hi lenga aphondoh ding thu kaja e, atah ham tin adongin ahile, Choi Ji-mong in hitobanga chu thu umdan ham ken vang kahe khapoi. Ahi chu lengpan hiche ho gon jongle kei hi eiseipeh ponte. Kei hi astronomer meimei kahi bouve atin. Aman jong Prince ho kom hin practice hi nanghon ana bol tauvin, Crown Prince in nabol ding ho hi kahil ngai ding ahi atin adalha tai. Wang Wook in ibola hiche ho chu nabol dan ham. Lengpan jadoh henlang hile ipi ti ding ham atin. Wang Jung hi aphoh in ahile, Wang Yo in ama seh seh in ahet nom ahipoi, hijeh in chun themmo hachan hih in. Chule Choi Ji-mong in jong ahipoi tin asei hih e ati tai. Heso jong hi alal val in aimui in ahung khahdoh phat hin, gal a kona Choi Ji-mong ahung phei chu amun, twi lah a akhih lhah kona akoma pasal khat um chu ahin geldoh in, amel chu kilou asah jeh in aman jong anung ajui tan ahi. Anung ahin jui jui in ahile, mun khat a hin aholmo in, ama jong lampi laitah hin ading in ahile, Wang So hi sakol in hattah in ahung lhei in, sakol in asuhkhah ding phat in Heso jong hi akikhen doh in ahile, alhu deh chan in, Wang So in ama hi amandoh in asakol chunga hin atousah tan ahi. Episode 1 iseinau hichan hin akichai tai.